bobl yn y byd. Cytuno? Bron gormod i'w cyfri. Ac weithiau, gallwn deimlo'n ddibwys iawn yng nghanol cymaint o bobl. Wedi'r cyfan, dim ond un person ydyn ni. Weithiau, gallwn deimlo nad oes neb yn cymryd sylw ohonom hyd yn oed, nad yw'n cyfri llawer iawn. Heddiw, mae Iesu'n adrodd stori wrth y bobl am un peth bach a oedd yn werthfawr dros ben. Gadewch ni agor y llyfr a darllen y darn Arian Aeth ar Goll. Y darn Arian Aeth ar Goll. Gadewch mi ddweud stori arall wrthoch chi, meddai Iesu wrth y dorf. Un tro, roedd na wraig. Gwraig a weithiau'n galed iawn. Fe weithiodd hi mor galed mewn gwirionedd nes iddi fedru cynilo cyflog 10 diwrnod. Ac fe guddiodd hi'r arian yn y lle mwyaf diogel yn ei thŷ. Un, dau, tri, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 darn arian i gyd. Ac roedd hi'n nabod nhw i gyd wrth ei golwg. Y rhai sgleiniog, a rhai dwl, y rhai tew, a rhai tena, y rhai llyfn, a rhai tolciog. Un diwrnod, fe dynnodd hi nhw allan a'i cyfri nhw. Un, dau, 4, 7, 8, 9. Ond wnaeth hi ddim cyrraedd 10, oherwydd oedd y 10 darn arian ar goll. Mae hi ar goch! Edrychodd y wraig y tu mewn i'w bocs bach eto. Yr un darn bach pitw oedd ar goll. Mae o wedi mynd! A beth da chi'n meddwl wnaeth hi? A wnaeth hi ddweud wrth ei hun, mae gen i 9 darn arian ar ôl. Beth yw'r ots os oedd un ar goll? Naddo siŵr. Roedd hi eisiau'r darn arian olaf hwn gymaint ar lleill. Felly fe oleodd hi lamp a dechreuodd chwilio. Edrychodd hi o dan y byrddau, a'r gwlau, a'r cadeiriau. Edrychodd hi o dan y llestri a'r sosbenni. Estynodd hi ei llaw i bob twll a chornel. Ac o'r diwedd, fe ddaeth hi o hyd iddo, yn llechu mewn cornel dywyll. Gwaeddodd y wraig. Wedi gyfeilodd hi yn y darn arian a dawnsio o gwmpas yr ystafell. Woohoo! Delicatini! Delicatini! Galwodd ar ei chymdogion ac ar ei ffrindiau. Roedd y darn arian ar goll, ond roedd hi wedi dod o hyd iddo. Dwi am ei parti! Dwi am y parti! Yes! A dydio'n union beth y mae'r angylion yn ei wneud, meddai Iesu, pan fydd rhywun sydd yn bell oddi wrth Duw yn troi ac yn penderfynu dod yn agos at Dduw. Mi nath Iesu Grist adrodd y stori glwson ni heddiw yma i ddangos pa mor werthfawr ydy pob un ohono ni i Dduw. A mi ydych chi mor werthfawr i Dduw ac oedd y darn arian hwnnw i'r wraig yn y stori. Mae pob un person yn y
byd mawr yn werthfawr I Dduw. Hyd yn oed os nad ydyn ni adnabod o, nac yn poeni dim amdano fo chwaith. Ceiwch eich llygad yn dyn rwan, a meddyliwch am funud bach sut oeddech chi'n teimlo y tro diwetha I chi golli rhywbeth oedd yn werthfawr. Triwch gofio hefyd pa mor falch oeddech chi pan ddeithoch chi o hyd iddo fo o'r diwedd. Now I'm going to say a prayer, and if you want to make it your prayer, say Amen at the end after me. Dduw annwyl, mae'n i'ch gwybod ein bod yn weddfawr I ti. Diolch I ti am ddweud wrthym na fyddi'n anghofio amdanom, lle bynnag yr awn a beth bynnag a wnawn. Amen.